الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан кхетам, цуьнан хьекъал, цуьнан ирс, цунах лаьцна. ТӀаккха Ӏарбойн маттахь фитна олу иза, фитна бохург иза хӀун ду, هي جودة استعداد الذهن لإدراك ما يرد عليه من الغير. Кхечуьнгара хьуна тӀедогӀуш долу хӀума, иза дика хьалоцуш хилар, цунах дика кхеташ хилар, и кхета эс хьекъал кийча хилар. И цунах фитна олу Ӏарбойн маттахь, тӀаккха нохчийн маттахь хьекъал эс ду-кх иза. Ткъа пайхамар, عليه الصلاة والسلام, чӀогӀа хьекъале а, чӀогӀа хӀуманна тидаме а хилла ву. Пайхамар Дала ша пайхамар вина ваийтале хьалха а. Ткъа КаӀбат иза иштта хи тӀе а деана, цо дохийна хилла иза. И дохийначу хенахь Къурайша и хьалдарехь къовсаме бевлла иза. Къовсаме бевлла, хӀинца и Хьаджарул Асвад, и Ӏаьржа тӀулг хьама хьаоьцур бу, муьлхачу тайпано хьаоьцур бу аьлла, вовшах тӀом бан герга бара уьш. ТӀаккха церан барт хилира. Барт хилира, цара элира, чу веана волуш волу, дуьххьара чу ваьлла волуш волчу стаге, цуьнга бойтур бу вайна юкъахь и барт или цуьнга йойтур вай и кхел аьлла. Цо йина йолчу кхелан реза хир ду вай аьлла. ТӀаккха дуьххьара чу ваьлларг пайхамар вара. И пайхамар гича цара элира: «هذا الأمين، رضينا، هذا محمد», аьлла. ХӀара тешаме верг ву аьлла. Иштта олуш хилла цара пайхамарах амин, тешамениг аьлла. Реза ду вай цунах, хӀара Мухьаммад ву аьлла. Ткъа пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шега и кхел кхайкхийчи, цу хенахь пайхамар кхиъна вогӀуш жима стаг ву. ТӀаккха пайхамар элира, шайн бедарш цхьа кӀади хьада, хьадена вахьдиллира. Цул тӀе пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шен куьг диллина, цул тӀе элира: «ТӀулг эцу тӀе билла, хӀора тайпано эцу кӀадинах цхьацца агӀо хьалаца». Цул тӀаьхьа массара хьала а айбай, шен метте вахьбилла иза аьлла. Иштта хаза нехан санна хьикмате, хьекъале, массеран барт бо хӀуманца кхел йира пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цуьнан и ира хьекъал, цуьнан хьикматна тӀе нисдо вай. Иштта пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан хьекъалах дара, цуьнан ира хьекъал хиларх. Бадр-гӀазотехь баьхкина болу керист нах, уьш мел бу хиира цунна, шена гина а боццушехь. Ӏурвато бах, пайхамар Ӏела вахийтира, Зубайр вахийтира, СаӀд вахийтира. Бадр-гӀазот, Бадр меттиг йолчу. Цигахь и нах мел бу, тӀаккха хи мичахь ду хьажа. Эцу юккъахь цхьа ши кӀант каравеара хӀокхарна. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ламаз деш лаьтташ вара. ХӀокхара хьалаьцна волу и ши кӀант, кхара хоттура, иштта уьш мичахь бу, муьлш бу, баьхкинарг хӀун ду олий. Шаьш Абу Суфьян ву аьлча, Ӏадвуьйтура цара, шаьш къурайшцан вара аьлча, тухура цара. Ткъа пайхамар элира: «ХӀун ду аша лелош дерриг?» Цаьршимма бакъдерг дийцича, туху аша царна, цаьршимма харцдерг дийцича, Ӏадвуьйту аша. Бакъ лоь и шиъ. И шиъ баккъала аша хьалаьцна волу и ши йийсархо къурайши ву и шиъ. Арадаьлла эскар ду, цу эскаре ву и шиъ. Пайхамар элира цаьрга шега дийцал тӀаккха хӀинца къурайшах лаьцна. Цара элира уьш чӀогӀа дукха бу, тӀаккха церан толам, церан гӀирс дукха бу. Ткъа мел бу шена ца хаьа уьш, церан дагардалар мел ду ца хаьа шена аьлча. Пайхамар элира: «ХӀора дийнахь маса эмкал йоьцу цара?» аьлла. Цара элира: «Я исс эмкал, я 10 эмкал йоьцу», аьлла. ТӀаккха элира пайхамар: «القوم ما بين 900 إلى 1000». ТӀаккха уьш 400 я 1000 кхаччалц оццул нах бу уьш, элира. Ткъа пайхамар ма-аллара, عليه الصلاة والسلام, бан а бара уьш. Иштта пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дика ойла хьекъал хиларх ду. Абу ЖахӀл вийначу хенахь, ван а веана ши къонах и вийна волуш волу, цаьршимма ша-ша вийра иза, элира. Шиммо а тоьхна эцу шина жима кӀанта вахьа вужина хилла иза. Ткъа пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира: «Шаьшшинна шаьлтан тӀера цӀий дӀа ма ца даьккхина аша шимма?» аьлла. «ХӀан-хӀа», элира. Пайхамар эцу шина кӀанта Абу ЖахӀл вийна волу, цаьршинна шина шаьлтан тӀе хьаьжира иза, Пайхамар элира: «كلاكما قتله». Шиммо вийна аша иза. «سلبه لمعاذ بن عمرو بن الجموح», элира. Делахь цунна трофей иза МуӀаз ибн Ӏамр ибн Джамухьан ю аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьршинна шаьлтан тӀе а хьаьжна, и хьан вийна хаар, тӀаккха и трофей хьан дӀаяла езаш хаар, цуьнан хьекъал хилар ву гойту вайна, цуьнан тӀеман говзаллаш евзаш хилар гойту вайна. Алсам цӀий долчунна шаьлтан тӀехьа цунна дӀаелира и. И трофей. ХӀунда аьлча цо шен шаьлта кӀорга чу тоьхна хилар гойтуш. Иштта мухӀажиршна а, ансаршна юккъахь цхьа дов доьзначу хенахь, вовшахьа тӀекхайкхина цара: «ХӀай ансарш, хьадуьйла, мухӀажирш, хӀай мухӀажирш, схьагулло», – аьлла. Пайхамар и хабар шена хезчи, ара а ваьлла, элира: «ما بال دعوى الجاهلية؟» Бусулба дин далале хьалха хилла болу кхайкхамаш беш, и хӀун ду дан? Цара элира: «МухӀажиршах цхьамма ансаран туьйхира», – аьлла. Пайхамар элира: «دعوها», Ӏаддита и джахилия, Ӏаддита, «فإنها منتنة». И баккъалла яхкийла хӀума ю иза. Вон хьожа йогӀуш хӀума ю иза, Ӏаддита иза аьлла. ТӀаккха и хабар дӀакхаьччи, Ӏабдулла бин Убай, мунепикънех корта, цо элира: «Вай юхадерзахь Мадинате, Сийлахь волчо сийсазниг аравоккхур ву», – аьлла, сийлахь верг шен дагахь ша ву боху цо. И хабар пайхамаре хьакхечира Ӏабдулла бин Убайо аьлла долу. Ткъа Ӏумарс элира: «ХӀай Делан элча, цу мунепикъ стеган корта баккхийтахьа соьга». Пайхамар элира: «دعه», Ӏаддуьту. «لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه». Наха ца дийцархьама, Мухьаммад шен накъостий бойуш ву аьлла. Бусулба ву бохуш лелаш ма вай, Ӏабдуллах бин Убай мунепикъ ву. ТӀаккха пайхамар тоьхна и вийчи, керстанаха дуьйцур ду, нах динах юхабеттар бу, цо шен накъостий бойуш ву бохуш. Цундела и маслахьат хьалхадаьккхина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадвитира иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар доладелчи, пайхамар хӀун элира? Сиха нах новкъа бовла хан яцара иза. Йохъелла хан яра, йохъеллачу хенахь Ӏарбоша садоӀуш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа бовла аьлла омар дира, нах новкъа бовлуш йолчу хенан чохь. ХӀунда царна юкъахь и гӀеттина долуш долу фитна, вовшах хилла йолуш йолу вас и вахьид дӀайижийта. Ткъа хӀора а шен-шен хӀуманца царний мокъаза ву, занят ву, тӀаккха шайн хьагулла а еза, новкъахь беха некъ бу, йовхо а ю. Ткъа цигахь и ойла гӀеллур ю церан. КӀадбелча ойла гӀеллур ю, тӀаккха девнаш хӀуманна хьал хир дац церан. Шайн паргӀат болуш, тӀаккха шайн буьзна а болуш санна хир дац. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀан дӀа новкъа бевлла дӀадоьлхуш ду аьлла, эцу хенан чохь и хан хаьржина дӀавахара. И нахана юкъахь доьжнарг а, тӀаккха Ӏабдулла бин Убайо аьлларг и даржа ца даржийта, цунах цхьа фитна ца хилийта. Иза а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ира хьекъалах ду. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Давуда дийцина долу хьадисехь, тӀаккха цхьаболчара хӀара хьадис гӀийла ду аьлла. Пайхамар хӀун аьлла: «Нагахь санна шух цхьанне ламаз карара далахь, шен мара хьалоцийла цо, цул тӀаьхьа дӀагӀойла», аьлла. ХӀунда аьлча и мара а лаьцна хьала араваьлчи, цхьаволчун моьттур ду, цу марах цӀий доладелла. Кхин ду. ТӀаккха вуьшта ламаз карара даьлла аьлла хетар дац цунна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу хӀуманах, дикачу хӀуманах цуьнан хьекъал хиларх ду, цо тӀенисвина цхьа стаг. Пайхамаран ван вен арз деш хилла волу. Иштта шен лулахочо чӀогӀа зе а до, шена новкъарло йо цо бохуш дуьйцуш хилла. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ДӀагӀо, собаре хила, хӀумма а дац», аьлла. Шозза а, кхузза а веара и стаг. Пайхамар элира: «ЦӀа гӀой, хьайн чуьра хӀума, мебель я хьайн гӀанта ша мел долу ара а яккхий, новкъа вахьийла», аьлла. Цо шен чохь мел йолу хӀума новкъа вахьийлира, шен чуьра ара а яьккхина. Ткъа нах тӀехбовлучу хенахь хоьттура, некъа юкъахь ма ю хӀуманаш, хӀун ду хилларг аьлла. Цо дӀадуьйцура, шен лулахочо зе деш ца витина, дӀаваха дагахь ву ша аьлла иштта. Ткъа наха олура, тӀех мел волчо неӀалт олура цунна. Дала иштта-иштта хӀара хуьлийтийла цунна, важа хуьлийтийла цунна бохуш. ТӀаккха и лулахо ван а веана кхуьнга элира: «Чу гӀохьара хьо, لا ترى مني شيئا تكرهه». Цул тӀаьхьа хьуна, кхул тӀаьхьа хьуна кхин цкъа а соьгара зе хир долуш хӀума гур ма дац хьуна аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьекъалах дара цо, бусулба нах хьаьж дан баьхкинчу хенахь, Макка хьа а яьккхина уьш, хьаьж дечу хенахь, го боккхучу хенахь, кхо го боккхучу хенахь хьалхара бовда элира цаьрга. Шина рукнан юккъахь меллаша гӀо элира. И хӀунда элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах чӀогӀа хилар гойтуш, уьш гӀелбелла боций хоуьйтуш. Мушрик наха аьлла хиллера, уьш дагаро а, цамгаро а гӀелбина уьш аьлла. ТӀаккха и гича шайна цецбевлира уьш. Кхуза хӀорш, оццул генара хьа а баьхкина, оццул гена махкара хьа а баьхкина, юха бовдуш гича, тӀавафехь сиха кога царний, боьлхуш хӀорш гича уьш цецбевлира. ТӀаккха-м хӀорш бакъала ницкъ болуш бу, хӀорш вайна вай буьйцурш бац аьлла хетта царна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьекъалах ду, ша тӀаме ара волчу хенахь, цо ша воьду меттиг хоуьйтуш ца хилла. «إلا ورى بغيرها», боху. Цхьа кхечу метте ша воьдуш санна кеп хӀоттайора цо. ХӀунда? Керист наха юкъабаьхкийтина болу шпионаш, мунепакъ нахе цаьрга хабар дӀа ца кхетийта. Йолуш йолу информаци мила ерг билгал ца хаийтархьама. Билгал цхьа гена некъ хилла, масалан, Табукехь санна, иштта хилча-м олура пайхамар. А вуьшта ша гӀазоте аравала гӀертачу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхечу метте ваха гӀерташ санна, кхечу метте нацелен волуш санна хӀума дора цо. Мунепакъ нахана дерг ма-дарра ца хаийтархьама. Цаьрга, цара и керстанийн хабар дӀа ца тохийтархьама. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьекъалах, цуьнан дикачу ойланах дара, цо масалш дахкочу хенахь хаза масалш дахкош хилар. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثلي ومثل الأنبياء». Сан масал а, кхин пайхамаршийн масал муха ду хаьий шуна? Иза цхьа цӀенов а доьгӀна, цӀенов шен хьала а дина, цхьа кибарчиг тӀеоьцуш йолчу ду-кх и цӀенов, цхьа кибарчиг тӀеоьцуш ду-кх иза. Нах и цӀенов чу а боьлхий, цунах тамаш бора цара, ма хаза ду хӀара, ма чӀогӀа дика дина ду хӀара олий, тӀаьххьара тӀетухура-кх цара, «لولا موضع اللبنة», и догӀу цхьа кибарчиг тӀейиллинелхьара олий. Ткъа пайхамар элира: «أنا موضع اللبنة», иза кибарчиг меттиг со ву шуна аьлла. «جئت فختمت الأنبياء». Со веана массо а пайхамаршна мухӀар тухуш. Цундела и дин даьлла долуш долу цӀенов цхьа кибарчиг тӀейилличхьана кхоччуш хир долуш долу, иштта бу пайхамарш Дала бахкийтина болу. ТӀаьххьарниг пайхамар волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар и масал далийна, нехан кхетамна герга дуьгуш иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шен дозалла билгалдоккхуш. АллахӀ Дала ша мухӀар тоьхна ваийтина хилар. АллахӀ Дала долла шариӀаташ пайхамарца дуьзна хилар. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далош, шен масал, нехан масал муха ду хаьий шуна? Ша цӀе латайначу стагах тера ву ша. Цу цӀено шена гондахь деррига, цу цӀаро шена гондахь деррига сирла а доккхуш. Ткъа палларший, уьш ша чохь са долу хӀуманаш, и цӀе гичи, буьйсанна да а доцу, цӀера чу ма эгий, палларчий хьа а дой, догу-кх уьш цӀера чу эгаш. И цӀе латийна волу стаг а уьш цунах дӀакъехкош Ӏа. Цу уьш дага ца дагийтархьама. Делахь хӀетте а, дехьа агӀор тӀом довлий, кхечу агӀор тӀем долий, цу цӀерга а оьгий догу уьш. Иштта ду шен масал. «فأنا آخذ بحجزكم عن النار». Со шу гӀадъюкъера лаьцна шу иза жоьжахате ца дахийта хьаийзош ду, «وهم يقتحمون فيها». Ткъа уьш жоьжахати чу баха гӀерташ хьийзаш бу. Иштта ду шен масал боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу чу цу ца бахийта гӀерташ, шуьга и дӀадуьйцуш Ӏаш ву ша. А нах а ша бохург ца деш, ша дуьйцучуьнга ла ца дугӀуш, Дала даийтинчуьнга ла ца дугӀуш, цу жоьжахати чу эга уьш ша, палларчий, цӀерга эгий догуш ма-хиллара. Чу ма эга бохуш, и дуьхьал ваьлла стаг волушехь, палларчий доьгу-кх, Чу а оьгийле-кх уьш, иштта хьал ду-кх цунна нехан. Пайхамар шайга ма гӀо жоьжахати бохуш лаьтташехьа, дӀа чу боьлху-кх уьш. Иштта масалх ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу: «مثلي ومثل ما بعثني الله». Сан масал а, Дала со ваийтина долу хӀуманан масал муха ду шуна хаьий? Цхьана стеган масалх тера ду иза, нахана тӀе а веана, эскар гина волуш волу шен шина бӀаьргаца. Цо олу: «Суна эскар гина, гина суна сан шина бӀаьргаца. Со шу предостерегать деш, эцу эскарх шу лардеш верг ву шуна со. فالنجاة النجاة, кӀелхьардовла, кӀелхьардовла». فأطاعته طائفة. Цхьайолу тоба муьтӀахь хилира, уьш ша сихха шайн буьйса дӀа ма йолаллехь новкъа бевлира уьш. Уьш кӀелхьарбевлира. وكذبته طائفة. Вукху тобано уьш хӀара кхерам тосуш веана волуш волу предостерегатель, иза харц вира цара, ца тешара уьш, цхьа а эскар дац, цхьа а хӀума дац аьлла. ТӀаккха Ӏуьйранна эскар тӀекхечира царна. Эцу эскаро хӀаллакбира уьш. Иштта ду шен масал. Ша шуьга кхерам тосуш ву, Ӏазап герга ду шуна, ма гӀо жоьжахате бохуш. Цхьа тоба шена муьтӀахь хилла уьш кӀелхьарбевлла, цхьа тоба ша харц вина уьш ша жоьжахати чу бахана. Иштта пайхамар далийначу масалх ду: «مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت». АллахӀ Дела хьехош волу стаг а, АллахӀ Дела хьехош воцуш волу стаг, цаьршинна масала веллий, дийний волу стеган масал ду. Дела хьехош волу стаг велла ву, аьлча а дийна ву, субханаллахӀ. АллахӀ Дела хьахош воцуш волу стаг иза велла ву. Цундела АллахӀ Дела хьехош волу стеган дог дийна ду. Ибн Къаййимас боху: «لا فرق بين الحي والميت إلا بالذكر». Веллий, дийний стеган юкъахь йолу башхалла хӀун ю вайна Дела хьехорца дона. «فمثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت». Дела хьехош волу стаг, ца хьехош волчун масала веллий, дийний волу стеган масал ду хьуна. Иштта пайхамар масал даладора хӀума дустарца. Пайхамар элира: «Валлахи, хӀара дуьне ма дац эхарте вай дуьстичи, хӀара муха ду шуна хаий шуна эхартца дуьстичи хӀара дуьне? Шух цхьамма ван а вахана, шен хьажо пӀелг хӀорда чу а Ӏоьттина, и хӀорда чуьра хьабаьккхича, بم ترجع, мича хӀуманца юхабоьрзу иза? ТӀуьнах хуьлу-кх иза, кхин цхьа а хӀуманца юха ца боьрзу-кх иза. И санна ма кхин хӀума дац-кх хӀара дуьне эхартан хьалхахь. ХӀара дуьне дӀадер долуш ду, хан йоцу ю кхунна. Кхунна завкхенаш цхьа хан тоьхна ду, фана хир долуш ду. Эхарт даим ду. Цунна завкхенаш, цунна марзо даим ю. Цундела хӀара дуьне боккха хӀордан хьалхахь хӀун ю хӀара? ХӀара дуьне аьлчи, хӀара дуьне боккха хӀордан хьалхахь хьан пӀелг хӀун ю? ХӀумма а яц-кх. И пӀелг ахь эцу хӀорда чу а Ӏоьттича, хьалабаьккхича, литр хи доккху я ца доккху, хьан пӀелга тӀехь цхьа тӀадам буьсур бу, я ши тӀадам буьсур бу, я оццул буьсий ца хаьа. И тайпа хӀума бен яц хӀара дуьне эхартан хьалхахь. Цундела боху АллахӀ Дала: «فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل». ХӀара дуьненан дахар эхартанца ма дац, хӀара цхьа кӀеззиг хӀума бен яц хӀара дуьне, эхартанца дуьстича. Делахь нах хӀара кӀеззиг йолу хӀума хьалха даьккхина цхьаболчара даим долчу эхартал. ДӀадер дерг хьалха даьккхина даим долчу эхартал. ДӀадер долуш долу хазалш хьалха яьхна даим хир йолчу хазалшал. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀо дуьненахь уггар завкъ хьегна волуш волу стаг, уггар хаза ваьхна волуш волу, шен блаженстве Ӏийна волуш волу стаг хьавалор ву къематдийнахь, жоьжахати чохь хилла волу. Цхьазза жоьжахати чу Ӏуттур ву иза. Цул тӀаьхьа эр ду цуьнга: „ХӀай ибн Адам, цкъа а дика а гиний хьуна?“ – аьлла. „Цкъа а дика хӀума завкъ хьегна вуй хьо? ПаргӀато, хазалла, паргӀат ваьхна Ӏийна вуй хьо?» Цхьаьна жоьжахати чу хӀоьттина хьалаваьккхича цо хӀун эр ду? «لا والله يا رب», эр ду. «ХӀан-хӀа, я сан Дела, валлахӀи, цкъа а гина ма дац шена», эр ду цо, субхьаналлахӀ. Ма дуьнен чу хьалаьцча вай миллионераш, миллиардераш, шайн, масалан, кеманаш долуш, яхтанаш йолуш, массо а меттехь аьлча санна шайн йина хӀусамаш йолуш, дӀаваханчохь Ӏа, мерзаниг даа. И шадерриг хьоьгуш тахана Ӏаш, хӀунда цхьаболу нах царах хьоьгуш, и шадерг долуш Ӏийна и стаг. Цкъа жоьжахати чу а хӀоьттина, хьалаваьккхича, цу чохь витале даже. Просто чу а хӀоьттина хьалаваьккхича эр ду-кх цо. Шен мел хилла долу дика дицлур ду-кх цунна. АллахӀ Дала лардойла вай жоьжахатах, цу чу дохарх бӀаьрга нагӀар тухучу заманна. «ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة». Ялсамане оханах хӀокху дуьнен чохь уггар цхьа бала хьегна волуш волу стаг хьавалор ву. «فيصبغ صبغة في الجنة». Ялсамане просто чу а вигина юха аравоккхур ву иза. Цуьнга эр ду: «يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟» Цкъа а хало, баланаш гина вуй хьо аьлча. Цкъа а цхьа хало кхаьччий хьоьга аьлча, цо эр ду: «والله يا رب، لا والله يا رب», эр ду цо. Цкъа а кхаьчча ма яц шега, ай сан Дела. Я хало, я дон бала а кхаьчча ма бац шега, эр ду цо. Дицлур ду цунна и шена гина долуш долу хӀуманца и шега мел кхаьччарг. Цу ялсамане чу а вахана Ӏаш а вац, и просто чу а вахана, чу а вигина араваьккхина волу стаг. Чу а хӀоьттина хьалаваьккхина волу стаг ву иза. Цу чу а вахана и Ӏаваьлча-м, цунна и шадерг дицлур ду. Цунна и хӀуманаш дага а догӀур дац. Оццул оцу ялсамане чохь йолу хазалла бахьана долуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума дустарца, хаза дустарх ду. Цхьа стаг ван а веана, аьлла цо: «Я Делан элча, кӀант вина шена Ӏаьржа волуш». Я хӀара, я кхун хӀусамнана Ӏаьржа дац, кӀант Ӏаьржа ву. ТӀаккха пайхамар элира: «هل لك من إبل؟» Эмкалш ю хьан аьлла. Цо элира: «Ю», аьлла. Церан бос хӀун бу, элира цо. ЦӀе бос бу аьлла. Ткъа царна юккъахь мелла а цхьа пепельный эр ду-кх вай. Эцу кепара кӀай йолуш жимма Ӏаьржа, эцунга Ӏаьржачу басе тевжина а йолу ю иза. Иштта эмкал я ю хьан цу юккъахь тӀаккха? Ю, элира цо. Ткъа пайхамара и мичара яьлла? Ша ерг цӀе хилчи, иштта йолу эмкал мичара яьлла хьуна? Эцу стага элира: «Орамо лаьцна хила там бу-кх иза», аьлла. Ткъа пайхамар элира: «فلعل ابنك هذا نزعه عرق». Иштта хӀара хьан кӀанта орамо лаьцна хила там бу-кх аьлла. Бохург хӀун ду? Эцу хьан кӀанто хьан вара дайшах, хьан дайшах, ден дайшах цхьаннах шух Ӏаьржа стаг хилла. Шу потом, аьлчи, шу предкаш юкъахьа мила хиллехь цхьа Ӏаьржа хилла. Эцу бухо, хьан баххаш юкъара хьан вохуш, цо и бахьана долуш Ӏаьржа хилла иза а боху. Цундела ду иза боху. Цундела хьо кӀай хилча, кхиниг кӀай хилча, хьан Ӏаьржа кӀант хила йиш ю. Стага ойла ца еза сразу, вон ойла ца еза, хӀун вара шен вац, хӀара ду, важа ду аьлла ойла ца еза цо. ХӀунда? Масалан, хьой, хьан хӀусамнаний бай дан а доцуш, шу шиъ, масалан, я цхьана туьрма чохь хуьлийла, я цхьана остров тӀехь хуьлийла, шу шиъ бай хӀокху дуьнен тӀехь кхин шуна тӀекхача стаг воцуш, хьан кӀант дуьнен чу ваьлчи, масалан, и Ӏаьржа хилча, и бохург ма дац иза цо, хьан хӀусамнана цхьана галъяьлла лелла бохург дац иза. Шу шиъ бай цигахь кхин галваьлла лела стаг а вац, масалан. Ну, хӀетте Ӏаьржа ву-кх иза. И хӀун ду, хӀунда аьлча шу дайшах, или хьан дайшах, или вукху, хьан зудчун дайшах цхьаъ мила хилла Ӏаьржа хилла. Цундела и генетика олу цунах, иштта и бос хьаоьцу кӀант. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далийна цунна. Цо иза, гӀайгӀане хьо хила оьшуш хӀума дац цигахь. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далийна хӀуманах ду, хӀума дустуш. Цхьа зуда я еана, Жухайнат тайпанах йолу, цо элира: «ХӀай Делан элча, сан нана елла, хьаьж дан назар йинера цо, обет еллера цо». Ну, делахь, шена тӀедожийна назар яр хӀун ду, адамо шена хӀума тӀедожодар ду. ТӀаккха, делахь и хьаьж ца деш, и хьаьж далле елла иза. Цунна тӀера хьаьж дан мегий ас аьлла. Пайхамар элира: «نعم, мега. حجي عنها. Хьаьж де цунна тӀера. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضية؟ Хьан нанна тӀехь дӀадала дезаш декхар хилча, ахь дӀалур дацара и декхар? Лур дара терра. اقضوا الله فالله أحق بالوفاء. ТӀаккха Делан декхар дӀало, АллахӀ Дела тӀех чӀогӀа хьакъ ву аша цуьнан декхар кхочушдан аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далийна цунна. Декхар дӀалуш хилча, ахь хьайн нанна тӀера иштта цо шена тӀедолийна долу хьаьжа а тӀаккха дӀало аьлла. Хьаьжа а тӀаккха кхочушде аьлла. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ира кхетамах, цуьнан хьекъал хиларх, цуьнан хьикмат хиларна тӀе нисвеш ду вай. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.